Kwrak salo Tripura Madhya Shikha Porishod bai naikoljak taklai bisini Madhyamik exam tong kwchangni bisingtwi no paikha. 25 February ni simi Madhyamik exam chengsajakha. Bebagwi 29,647 students rok exam rikha. Kwrak salni sarigo kokdukni bisingtwi abo hai kheno sakha Tripura Madhya Shikha Porishod ni President Doctor Dhananjay Gana Chowdhury. Bwskangni 22 March ni salmario kuchuk Madhyamik exam painai. Madhyamik exam o 99% students rokno exam rikha. 2 April ni simi exam paper nainani chengsajaknai. Aboni bagwi agulini kaidok school no select khlaijakha. Kuchuk Madhyamik ni exam paper naijaknai school rok wngkha Borojowali Higher Secondary School, Netaji Subhas Vidya Niketan Higher Secondary School. Tei Madhyamik exam ni paper nainani bagwi agulini Kamini Kumar Higher Secondary School, Bojong Girl Higher Secondary School, Bijoy Kumar Higher Secondary School, Bani Vidya Higher Secondary School no select khlaiwi rijakha. Bureau Report, Kok Khorang.